smilingly, but she would not translate for me. On the beach at Waikiki, Honihonikawa. Hola amigos de Ukelele, bienvenidos a un nuevo tutorial de Ukulele Spain. Hoy aprenderemos a tocar On the Beach at Waikiki, una composición de Henry Kalei Mai de 1915. Se trata de un swing hawaiano, o japa haole, es una de las canciones más conocidas del género. Así que si te apetece aprenderla, vamos a ello. Bien, estos son los acordes de On the Beach at Waikiki. El primero, sol mayor. Tocamos así, cuarta al aire, tercera, segundo traste, segunda, tercer traste, primera, segundo traste. El siguiente acorde es el mi bemol. El mi bemol lo podemos tocar así o así, como os voy a enseñar. ¿Vale? Es como yo toco habitualmente el mi, pues el mi bemol simplemente es un traste más hacia arriba. La cuarta cuerda la vamos a pulsar en el tercer traste, la tercera en el tercero y la segunda en el tercero también. Y la primera cuerda en el primer traste. Mi bemol. Como os he comentado, yo lo toco así. La cuarta cuerda la pulso con el pulgar. Siguiente acorde, mi séptima. Tocamos así. Cuarta cuerda en el primer traste. Tercera cuerda en el segundo. Segunda cuerda al aire. Primera cuerda, segundo traste. Primero, segundo, al aire, segundo. El siguiente acorde es el la séptima. Muy sencillito. Pulsamos la cuarta al aire, tercera en el primer traste y segunda y primera al aire. Al aire, primer traste, al aire y al aire. El siguiente acorde es el re séptima, lo vamos a tocar así. Cuarta cuerda en el segundo traste, tercera cuerda al aire, segunda cuerda en el segundo traste y primera cuerda al aire. Segundo, al aire, segundo, al aire. En base a este acorde re séptima que os acabo de explicar, vamos a hacer tocarlo con estos dedos que os he dicho, porque necesitamos tener el dedo pequeñito libre, porque vamos a hacer la siguiente melodía. Quinto de la primera, cuarto, tercero, hacemos una bajada cromática desde el quinto al tercero. Y todo eso lo vamos a hacer tocando este re. Ahora lo veremos con más detalle. El strumming de la canción, el rasgueo, es bastante sencillo, todo el rato podemos utilizar el mismo y se trata de hacer lo siguiente. Más despacio. Más despacio aún. Sería hasta aquí y luego empezaríamos otra vez. Pongo el acorde de sol, por ejemplo. Hacemos un poquito más rápido. 1, 2, 3, 4. Un poquito más rápido. La canción simplemente va utilizando este rasgueo, va pasando por todos los acordes.
Entre medio, si habéis visto el vídeo de ejemplo que he subido, hago un par de melodías sobre los acordes. En el acorde de la séptima haremos esta melodía. En el segundo traste de la primera. Vale, aquí sí que modifico un poquito el rasgueo. Vale. Hago un hammer-on. Esto vendríamos así. La segunda modificación que hago es en el acorde de re séptima, ya os he comentado antes un poquito, hacemos esta melodía. Bajamos cromáticamente desde el quinto al tercero y la primera al aire. Y algo parecido como hacemos con el la, modifico un poquito el rasgueo. Sería el que hemos aprendido básico. La progresión, bueno, es muy sencilla, todo el rato es igual, todas las estrofas se tocan exactamente igual. Empezamos con el sol, mi bemol, sol. Mi séptima, la séptima, con esta melodía. ¿De acuerdo? Otra vez, despacito. Al re séptima con la melodía que hemos aprendido y terminamos con sol, mi bemol, sol, y esto se repite una y otra vez. Lo hacemos una vez entero despacito: 1, 2, 3, 4, sol, mi bemol, sol, mi séptima, la, la séptima es re séptima. Aquí el tutorial de hoy, espero que os haya gustado y nos vemos pronto. Un saludo.